Hambai media songna tini chung Killa youth ni bukhak kaisa press miro ma phaikha chini yang tongo block ni vice president bodol Jamatia tongo chini secretary Sanjoy Jamatia tongo district ni vice president Philip Jamatia tongo district ni secretary boronggunang Subhas bodol Jamatia tongo teibo chini district ni member Jersey Jamatia teibo tong sini oro joto Killa Block committee ni youth song jeung press meet khayo ni kemon jeung buskango sini youth dong ni bagwi ataista team no jeung jasri rawani thangwi tongo haini bagwi jeung time bo jaga holo khainai bona sini district ni secretary Subhas bodol Jamatia brief khayo ni bagwi joto social media rokno hambai electronic media print media rokno hambai tini sing press meet doma phaimani hingkhai omono buskangni o talni 8 tarik o sing joto parao joto club sini edisi hafang edisi government nengoi sing Jersey bagnani thangwi tongo bonono sing tini o press meet doma phaikha sini Bubagra na hambai tei sini edisi hafangni samung sarifang okra honorable CEM sarno ba hambai tei joto edisi o tabok administration chalok tongnai EM CEM MDC rokno joto no hambai omono sing tini press meet doma phaimani khangkhe buskangni 8 tarik July 2025 diporni 10 tammani jorabo Killani Chongkhreng Community Hall 28 kami eba 28 club no sini edisi hafangni theke sini Youth Tipra Federation YTF ningoi jeng jotono jara thwng tongnai rok thwngmungo kubului tongnai rok borokno jeng Jersey bagnani thangwi tongo o Jersey no sing je joto club je senior list tongmani senior oro jaga o list tongo sing bono sing joto no contact khaihonai haike komse kom joto club ni ngei o Jersey no na phainani bagui 8 tarik go na phainani bagui at least team kaisa 15-16 jon khlai joto no phaibedi te bisini o Jersey bag thani o sini edisini CM sir tei em tei sini Killa Block ni block ni president chairman joto joint chairman joto no tongnai o Jersey bag thani o sung bhai khebu tei sini youth rokno sini sikla salai rokno thwngmungo teibo kubul roboi teibo kurwng khlai tisana ni bagui jaga jaga amsayo jaga jaga kamio parao teibo thwngmungno krak khlai tisana ni bagui sini edisi hafang sini honorable CM sir sini Bubagra sakthari tongo boni tui theke no sing parao tabok sing Jersey bagnani thangwi tongo o Jersey no sing khok safano nangya khlai lesa paisa nangya khlai sing o Jersey no hornai piaba joto club ni no sing contact khaihonai jara beneficiary tongnai jara club tongnai parao sing contact khaihonai oro jotono at least team kaisa khlai Chongkhreng Community Hall thik phungni 10 tammani bisingono jotono phaibai jadi hnai narongni social media station kokusar Jersey no garai football bai sure bannai tabok sing puila Jersey no rogranai boni yagolo sing football boots sing step nanai haifane sing tabok puila 28 ta kami eba 28 ta club no sing Jersey set khai sing pura pen tei sakani Jersey khlai bagjaknai buskangni 8 tarik go Jersey already ne suijak sing Jersey jefro bagnai or jaga already ne suijak moitlung FC saimaro FC bagma FC amthai khlai sing Jersey already ne suijak number suijak sing borokno tei or jaga o thangui sing Jersey bag pro
borok oro jaga o kuno tei parani bumung rok number rok suironani nangya just borok bwskangni tournament rogo borok o jersey no sungui direct no thwngwi mannai different color belai khe naithok jersey o jersey quality bo kaha belai khe naithok sungui bo belai khe comfortable nai haini bangwi sing sini edisi hafangno belai khe hambai tei sini o Bubagra no hambai sing omo tahai khlai step by step tak puila jersey bakjakha boni yagolo boots boni yagolo ball bo sok phainai omo tahai khlai jaga amsayo kamio club o thwng joto no bagnai joto set na joto set bebak set